sola nasang. Matalinga'na kukua tabe' lako to mai te pa'bendanan, Masaki, ba'tu dikua to nataranak padang malassu. Jadi, pada dikua, tahu aku dikua, anak-anak tama kami berangkat ke temo. Jadi, pada lako kita sola nasang, pada sumanga' tu pa'tumbuanta sola nasang, rampo sisola mintu' to ma'rapu, unnangka ite nene' indo' dipakaboro', naurungan rampo lan te attu totemo. Pasuli kurre sumanga' lako Puang Patumampata tu pa'tumbuanna, lan te attu totemo ta massambayang. Lan sanganna Puang Matua Ambe', Anakna Penaa Masallo'. Amin. Lan te makaran attu totemo, o Puang, rampokan nanda patarampa tongkonan Bala Batu. Unnampa' tu diona batang rabukna tu diona nene' indo' kipakaboro'. Pada kinai umpasombanni tu anakna umpaupi' bisaranna kinalandi attunna situru' tu diona kadana tukku, kutau tu ma'rapu anak didadian ampa dikaboro'i lia tu barra'na sia tondok sia ada' satala parenta lan te tondok. Iamo to Puang Matua, tentangkanni malaku sia mipa'da mati kalemi mibungkaran kallalan, padana rencana la kinai umpasombanni tu anakna sia bisaranna tu nene' kipakaboro'. Napasannakki, o Puang Matua, dadi situru' lalan pa'poraiammi. Pa'tumbuanna Puang Matua, iamo ma'kala sae lan te attu totemo, kitanang kurre sumanga' mati kalemi. Attu totemo Puang Matua, untu' tu ma'rapu, umpasakka' tu diona lan patunna batang dikaleki, la kikandena sia la kiru'na. Kitananna Puang Matua mintu'-mintu'na te kande sia pangiru' iate, la umpabu'tu kamakataran baru, kamalakuran, kamalekean lako kami sola nasang, belanna kuasammi tu tontong lan te kande sia iate. Kitanang kurre sumanga' mati olomi, o Puang. Patarru' tu mamasemi, o Puang Matua, lako kami massola nasang, la'bi'raka lako te tomatuangki lan te inan iate. Saranganna Puang Matua tu mintu' la naparallunna lan te allo-allo la napatulako, karena umpasombanni tu diona aluk sia sengka' sia ada' sia bisaranna tu nene' kipakaboro'. Tondona kan sarrena Puang Matua na dapo' kidapo'. Iatu macimu' tu tomatuangki, tu ma'rannuanan rampo unnangka' tu diona batang rabuk lan te attu totemo. Iatu ungkali' ki lalanna lako tutunna lalan, o Puang, rinding pala' tu lambu taruna. Rampo marampa', o Puang Matua, dio lana mengkatarru' tu diona kapuanna situru' rannunna mati kaleki. Rima makantu massambayang, o Puang Matua, kukisorong ungkatoto Anak Kaboro'mi Yesu Kristus tu Tuhan aparenta sola kami na Penaa Masallo'. Patama sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Puang Matua Ambe', Anakna Penaa Masallo'. Amin. Oke, baik. Sekarang kita makan lagi. Makan lagi kita. Makan, makan. Mari kita makan. Makan sore. Makan sore di Bala Batu. Oke, wih, bale. Bale. Bale karappe. Karappe. Karappe, mantap. Bale karappe. Bale karappe, guys. Ya, oke, makan, baik. Makan. Baik. Oke, baik. Oke, baik, senyum. Senyum. Senyum tiga per empat. Tiga per empat, Sangalla. Oke, baik. Oke, kita makan lagi. Mari makan. Makan lagi. Makan sore lagi nih. Makan sore. Mirip yang melalan tadi. Iya. Anu, bangsa orang kau. Iya. Bagus bangsa lalan na den mo. Umbai pura mo tau boyong ni ale. Umbai ya. Tadi nak kade ni yo kale. Pura sandar kata lalan na nem busuk. Lagi mana aku berko. Ini aku anu. Apa? Belum kekerani. Apa? Kaju. Ambil atau ini tidak tuh? Hah? Ye. Orano. Kan nama kan? Mendapi bukayu deh. Mendapi ya. Apa ya? Bukayu. Malif. Lempit. Acara apa? Tomate. Tomate deh. Kira nggak ya? 3 hari. Berkompos sih dia, iya. Iya, iya. Oke, dapat piong. Oke, Akril, Pina, Titani, Titianti, Bangalo. Piong rica-rica, le. Piong rica-rica, le. Ini piong rica-rica. Lah, kayak mah itu rica-rica, nah, masak gula. Satu, nah. Dia buang. Cakar buang ini, le. Iya, RKC. Oh, iya. Oke, pun nangko ini dulu kayaknya enak ya. Nangko, mantap. Kenapa ya? Itu enak, eh. Ini. Ikan nih. Itu di sana. Nambo mina patok kila, tidak mau semua. Makan sendiri dong, Mina. Makan pa rica-rica, eh. Kalau misalnya ini pakan jalan. Kilo 5. Oh ya, masih ayam. Sama muncul ki bala. Gorong-gorong lah. Tidak, eh. Kalau kan tidak tensi kok. Itu ikan. Ikan. Weh, ini untuk ya, kok gimana? Ini. Untuk kawa. Apa? Tempat mungkin ketujuh. Pa'buli baju to. Ili' tendok. Ili' tuak. Iya, ili' tuak na. Dia masih rekan dah gue. Le, na, le betanan dok gue, kua masih rekan kita. Oh. Weh, kita, weh, banyak makan kita. Ini besar-besar di Balabatu ini. Tabe, tabe, tabe lagi. Anu, me, tabe, tabe. Langsung makan di Makale. Indo, tabe, tabe. Ada dulu sana. Apa? Pipet, pipet. Oh iya, ada, ada, ada. Oh, itu banyak. Oke, neneknya. Buda dua kan dua kan dulu. Ada, buda kan dua kan dulu. Foto? Bisa. Ada foto di situ. Kok ada foto di situ? Ada. Ada beda. Kasih ke nomornya. Nanti pilih di Sangalla TV, ada jadi gitu. Hah? Di Sangalla TV. Di Facebook. Ya, aku taruh semua di situ supaya langsung ambil kalau mau pas ambil tuh. Iya. Iya. Aduh. Oke, sudah. Sudah beres. Tadi malam. Nah, baru ini. Mangiru. Oke. Mari makan. Apa itu mai? Lo mai. Awa le. Oh, makasih ke wallo awa. Kawe, kawe. Kawe. Oke, na kawe. Makasih ke wallo awa. Panggil tolong dia. Bat naramam itu lam masangal ate. Kawe. Mambilang. Kapelling mo to mambilang pale. Iya. Oh, window, window itu kila. Iyo. Oke, bosku, baka kumande. Mantap le. Weh. Loli pemandangan dete. Weh. Oh. Bisa dikirim lah, apa itu? Bisa. Bisa. Facebook ada itu. Ada itu di dalam. Ada di sekarang live. Sedang live di Facebook. Oh. Iya. Halo Bunda, bagaimana Ibu pasar? Kenapa ya? Bagaimana pasar Makale, aman? Aman. Oke, tidak banjir-banjir mi lagi toh? Iya. Iya. Karena bagaimana? Tapi kalau naik air banjir umum. Kalau naik air, le. Iya. Tapi Tadi buda angin dulu, le. Buda angin. Weh, melong itu pemandangan reke, weh. Iya, weh. Weh. Oke. Ini nak, kubungkuskan ko ini. Bungkuskan ko. Ikaw, may ano? Bala batu. Oke, mantap. Oh, Pepe. Secangkir ballo dengan secangkir harapan. Oke, mantap, le. Oi, gayaan do melong dua. Oh. Oke, Sembiring. Oke, selamat sore channel Toraja Unik. Selamat, salam sehat selalu dari Medan. Oke, terima kasih anak Medan. Oke, Fikri. Enak, yong. Pa'buli lor, kami awak tu. Pa'buli bayo le. Te duka pa'buli rampo dulu. Nah, kancang kela. Oke, bosku. Ya. Kartu pa'buli mi ru, ama kancang. Dirarai lah. Atau dirarai na tu. Oh, kilo 7 kayo tinde? Yo, kilo 7. Kilo 7 pula iya. Oh, na mandapi ri yang mai le. Mandapi kan diri. Iya. Berarti male ke kuliah gini ale. Yo, kereta apa tu? Kereta kampung. Ya, kita di atasnya kilo 7 ini. Wah, ini tidak pernah kayo ini. Dari kilo 7. Kayu anu, dia pemandangan. Di belakang ini ada, oh, di depan kita ini ada Buntu Kandora. Tengan. Ya, kita berteduh di bawah pohon kates. Pohon kates alias tali. Berteduh di bawah pohon kates. Alias tali. Ada juga berteduh di bawah batu. Ini kan deh, mawal ku. Mawal ku lante. Tu kumar de wanu ku, lor kami ya, lor kami. Oke. Biasa lah. Tar kami bang pa'buli. Tapu pa'buli le. Nah, kan kartu tadi kan dari seng. Nah, le pada tu kartu piro na ni na. Oh. Oh, kata-kata dulu ya, Mara. Bagaimana kabar ini? Oke. Luar biasa, Om Gamara. Senyum dulu. Mamanya, senyum sana. Oke, mantap. Oke. Om Gamara. Oke, baik. Oke, dan sekarang di mana ini? Ini di Mengkendek. Nah, itu di sana Buntu Kandora. Ya, ini gunung, sana Gunung Kandora, ini Mengkendek. Kilometer 8. Oh. Ini keluarga dari Makale ini. Nah, orang Makale. Orang kota ini. Adik kakak itu, adik kakak itu. Mana adik kakak? Ini adiknya. Weh. Mantap deh. Oke. Oke, guys. Oke, siap, Pak. Ya. Oke deh, Pak. Ya, oke, Pak. Makasih banyak, Pak. Saya menang kilalang. Sudah bikin. Iya. Halo, Ginta. Ginta dia tidak jaga nenek lagi. Iya. Iya. Tidak tinggal lagi di sini. Ya, oke lah. Oke, Sembiring, oke, selamat sore. Terima kasih semuanya. Kita sudah mau pulang. Terima kasih. Keluarga yang memantau dari jauh, terima kasih banyak atas dukungannya. Jangan lupa yang belum follow, di-follow ya. Di-like-like juga, di-share-share boleh. Terima kasih.